Estados Unidos es el país que más comedia ha exportado al planeta. Hollywood, las sitcoms, los late night, el stand-up, la risa enlatada que aprendiste a odiar sin saber por qué. Y aquí viene la parte rara. Ese país no tiene ni la más remota idea de qué le hace gracia. Lo que tú llamas humor americano no existe. Es una guerra civil de tradiciones cómicas que se desprecian entre sí, divididas por región, raza, religión y clase, con la misma furia que cualquier frontera disputada. Un país que se ríe sin parar de sí mismo y que cada vez tolera menos que otros se rían de él. Vamos a desmontarlo pieza por pieza. Empecemos por el pecado original, porque todo en este país empieza con un pecado original. Los puritanos. Esa gente que cruzó un océano entero no para divertirse, sino para asegurarse de que nadie más se divirtiera. Llegaron con una sospecha profunda hacia el placer, hacia la frivolidad, hacia cualquier cosa que oliera a pasarlo bien sin sentir culpa inmediatamente después. Para ellos la risa era sospechosa, casi pecaminosa, una grieta por la que se colaba el demonio del ocio. Y ahí, en esa moral protestante que desconfía hasta de una sonrisa, nació la primera gran contradicción del humor estadounidense. Porque al mismo tiempo, en el mismo suelo, sobre la misma tierra, crecía un impulso popular completamente opuesto. Lo grotesco, lo escatológico, lo desmesurado, el chiste de pedos elevado a categoría nacional, la bofetada en la cara como bella arte. Esa es la grieta fundacional, y no se ha cerrado nunca. El mismo país que produce la comedia más limpia, familiar y apta para la abuela del mundo, produce también el humor más vulgar, transgresor y profundamente enfermo del planeta. Y no conviven en paz. Cada bando ve al otro como una amenaza existencial. Para el puritano moderno, el cómico vulgar es la prueba viviente de que la civilización se derrumba, de que algo se ha podrido en el alma del país. Para el cómico vulgar, el puritano es un cobarde mojigato que le tiene miedo a una palabrota y que probablemente se ríe en secreto cuando nadie lo mira. Llevan 400 años en esta misma discusión y no piensan parar. De hecho, esa discusión es lo único que los mantiene unidos. Cada Halloween, cada espectáculo televisado, cada estreno polémico, reabre exactamente la misma herida del siglo XVII. ¿Hasta dónde se puede llegar antes de ofender a Dios, al país o a la abuela, que en la práctica son la misma autoridad? El puritano nunca se fue. Se cambió de ropa, se compró un mando a distancia y sigue ahí, vigilando, escandalizándose en directo y, en el fondo, disfrutándolo. Ahora bajemos al mapa, porque aquí es donde la cosa se pone seria de verdad. Estados Unidos no tiene un humor regional. Tiene varios, decenas, y se odian entre ellos con una sinceridad encantadora. Olvida la idea de un país unido bajo una misma bandera cómica. Lo que hay es un archipiélago de repúblicas del humor independientes, cada una con su acento, su ritmo, sus tabúes y su desprecio bien afilado hacia las vecinas. Cada esquina del país está convencida de que las demás no entienden nada de comedia, y todas, sin excepción, tienen su buena parte de razón, porque lo que en un sitio es la cumbre del ingenio, a 1000 kilómetros es directamente un insulto, o peor aún, un silencio incómodo. La misma frase que arranca carcajadas en un bar de Brooklyn provoca miradas de pena en una iglesia de Alabama, y el chiste que mata en una cena de Minnesota haría que en Los Ángeles te miraran como si fueras del siglo pasado. Empecemos por el sur. El humor sureño es lento. No es lento porque sea tonto, aunque el resto del país esté absolutamente convencido de lo contrario. Es lento a propósito, lento por diseño, lento como filosofía de vida. Es una tradición oral heredada de la pobreza rural, de las largas tardes en el porche sin nada que hacer, salvo abanicarse y mentir un poco, de contar historias cada vez más exageradas, hasta que el remate llega 3 minutos después de que tú creyeras que ya había terminado. El sureño se ríe de sí mismo antes de que tú puedas hacerlo, porque sabe que si no se adelanta, alguien lo hará por él. Se ríe de su comida frita en grasa hasta cuando no hace falta, de su religión de pueblo con 3 iglesias por habitante, de su hospitalidad asfixiante que no te deja marcharte nunca, de su té dulce que es prácticamente una religión paralela con sus propios herejes. Hay un fatalismo cómico enterrado ahí, heredado de la pobreza y de haber perdido la guerra civil, una manera de reírse precisamente porque ya no queda otra cosa que hacer salvo reírse. Hay una frase que define todo el sur en 2 palabras. Bless your heart. Bendito sea tu corazón. Suena dulce, suena maternal, suena a tu abuela ofreciéndote galletas recién hechas en una cocina con olor a vainilla. Y significa, traducido del sureño al idioma humano, eres profundamente idiota y voy a sonreír con todos los dientes mientras lo pienso. Esa es la genialidad sureña en estado puro. El insulto disfrazado de compasión cristiana, la puñalada envuelta en buenos modales. Y luego está el chiste que lo resume todo. Ese de que en un pueblo del sur es imposible jugar al escondite, porque da igual dónde te metas, da igual cuánto te escondas, todo el mundo conoce a tu madre y te delatará con una sonrisa.
Es humor de pertenencia, de cliché asumido y abrazado, heredado directamente del paleto rural y del redneck que se ríe del estereotipo en voz alta antes de que se lo cuelguen otros. Y para el resto del país, claro, todo esto es la prueba definitiva de que en el sur la gente se casa con sus primos y conduce camionetas sin un propósito claro. El sureño lo escucha, sonríe lentamente y te ofrece más té dulce mientras planea su venganza para dentro de unos 20 años. Y hay una subespecie sureña que merece capítulo propio: los Apalaches. Esa cadena de montañas que cruza Virginia Occidental, Kentucky, Tennessee y las dos Carolinas tiene su propio humor, todavía más antiguo, todavía más oscuro, heredado de colonos escoceses e irlandeses que llegaron peleándose y nunca pararon. Es un humor de aislamiento, de carreteras que no llevan a ninguna parte, de chistes sobre destilar alcohol en el bosque y sobre familias tan enredadas que el árbol genealógico es más bien un poste. Y ellos lo saben y lo cuentan ellos mismos primero, porque en estas montañas reírse de tu propia miseria es la única forma de ganarle la partida. Y ahora, el contraste total, el polo opuesto absoluto. Sube hacia el noreste, métete en el metro, esquiva a 3 personas que te gritan por razones distintas y bienvenido a Nueva York. El humor neoyorquino es lo contrario exacto al sureño en todo. Es rápido, es verbal, es neurótico hasta niveles que requerirían atención médica inmediata en cualquier otro lugar civilizado del planeta. Donde el sureño tarda 3 minutos pausados en llegar al remate, el neoyorquino ya te ha disparado 15 chistes, ha insultado a 2 personas y está ansioso por el siguiente antes de que te hayas reído del primero. Es un humor moldeado por la inmigración, por el ruido constante, por la cultura urbana de la queja perpetua, por la sensación inquebrantable de que algo va mal, de que el casero te está estafando, de que el metro huele raro por un motivo concreto y de que probablemente te estés muriendo de algo que aún no te han diagnosticado pero que sin duda llegará. Y aquí hay que parar en seco, porque el humor neoyorquino no se entiende, sencillamente no existe, sin la inmigración judía, que es una de las 2 grandes columnas que sostienen toda la comedia americana. Hablamos del Borscht Belt, esos hoteles de las montañas Catskill, al norte de Nueva York, donde generaciones enteras de cómicos judíos perfeccionaron el arte del one-liner, el chiste de una sola línea, rápido, afilado, autodenigratorio, obsesionado con 3 temas eternos e innegociables: el matrimonio como condena, la enfermedad como destino y el dinero como ausencia permanente. El arquetipo absoluto, la cumbre de la montaña, es Henny Youngman y su frase legendaria: «Toma a mi mujer, por favor». 3 palabras. Una cosmovisión entera condensada en 3 palabras. El cómico como hombre derrotado por su propia vida doméstica, que ofrece a su esposa a la primera persona disponible como quien ofrece deshacerse de un mueble viejo que ya no le cabe en casa. La misma lógica letal aparece cuando le dice al médico que se ha roto la pierna en 2 sitios, y el médico le responde, con toda la sabiduría acumulada del universo, que deje de ir a esos sitios. O el clásico inmortal del condenado a muerte cuyo abogado, frente a la silla eléctrica, en el momento más solemne de la existencia humana, solo acierta a aconsejarle que no se siente. El humor judío encuentra la grieta absurda en cualquier situación, por trágica que sea, y mete el dedo justo ahí. Es un humor profundamente intelectual, disfrazado de chiste rápido, un análisis del sufrimiento humano que se niega a tomarse en serio a sí mismo. El cómico judío es el outsider perpetuo, el que mira la sociedad desde el margen y precisamente por eso la ve mejor que nadie, el que convierte su condición de eterno extranjero en su mayor herramienta cómica. Por eso tantos de los nombres que el mundo entero reconoce como humor americano por excelencia salieron de ese mismo molde de las montañas Catskill, de hijos de inmigrantes que no tenían dónde caerse muertos, pero tenían una frase perfecta lista para disparar. Y existe otra rama del árbol judío, todavía más letal, más quirúrgica, que es el humor de la madre judía, construido íntegramente sobre la culpa y el victimismo, elevados a la categoría de bellas artes. ¿Cuántas madres judías hacen falta para cambiar una bombilla? Ninguna. No te preocupes por mí, hijo. Ya me quedaré aquí sentada en la oscuridad. No pasa nada. De verdad. Tú vete a divertirte con tus amigos, que yo estaré bien, sola, a oscuras, pensando en ti. En esa única respuesta hay más drama acumulado que en toda una temporada de teatro griego. Y luego está el resumen perfecto, la fórmula que condensa 5000 años de historia en 3 actos limpios. Intentaron matarnos, sobrevivimos, vamos a comer. Esa es la maquinaria entera del humor judío al desnudo. Coger la tragedia histórica más absoluta, la persecución, el exilio, el genocidio, y convertirla en un remate sobre la cena. El sufrimiento no se llora. Se factura inmediatamente en forma de chiste, porque llorar no da de comer y un buen chiste, al menos, te paga el alquiler. Si llevas un rato disfrutando de este recorrido por las trincheras de la comedia americana, dale a me gusta y suscríbete, que cuesta lo mismo que no hacerlo y a mí me viene de maravilla. Ya está. Sigamos que esto no para y aún quedan varias guerras civiles por visitar.
La segunda gran columna, la otra mitad del cielo que sostiene todo el edificio, es la tradición afroamericana, y sin ella el humor estadounidense sencillamente no existiría tal y como lo conoces hoy. Viene del púlpito, del ritmo hipnótico del sermón, del blues, del gospel, de la necesidad urgente de encontrar comedia dentro de la injusticia más brutal imaginable. Es un humor de supervivencia pura, de confrontación directa y sin anestesia con la realidad, de decir en voz alta y delante de todos exactamente lo que el resto piensa en silencio y no se atreve a verbalizar jamás. Tiene ritmo, tiene cadencia, tiene una relación con el público que viene directamente de la iglesia, del predicador que lanza una pregunta y de la congregación que responde a coro. Ese ida y vuelta, esa llamada y respuesta que define el stand-up moderno entero. Del púlpito pasó al escenario, del escenario al club de comedia, del club al estadio, y de ahí a definir buena parte del lenguaje cómico que hoy consume el mundo entero sin tener ni la menor idea de dónde salió. Es un humor que no pide permiso, que señala la hipocresía sin pestañear, que coge el dolor colectivo más profundo y lo pone sobre la mesa para que todos lo miren de frente y, paradójicamente, se rían. Donde el humor judío analiza el sufrimiento, el humor afroamericano lo confronta a gritos. Donde uno susurra desde el margen, el otro lo dice en voz alta desde el centro del escenario y reta al público a aguantarle la mirada. Y aquí aparece la gran incomodidad americana, la que nadie sabe muy bien cómo resolver. Porque estas dos tradiciones, la judía y la afroamericana, son tan dominantes, tan determinantes, que buena parte de lo que el planeta entero identifica como humor americano es en realidad humor de minorías que se volvió mainstream, que escaló desde los márgenes hasta el centro mismo de la cultura. Lo cual genera una tensión permanente, constante, que no se apaga nunca por mucho que se intente. ¿Quién puede contar qué chiste? ¿Dónde está exactamente la línea de la apropiación? ¿Hasta dónde llega la autoparodia legítima antes de convertirse en otra cosa más fea? Son preguntas sin respuesta limpia, y precisamente por eso el conflicto no se cierra jamás. No puede cerrarse. La comedia afroamericana se construyó entera sobre las voces de los que estaban abajo, los excluidos, los recién llegados, los perseguidos, y ahora discute eternamente, en círculos, sobre quién es el dueño legítimo de esas voces y quién las está robando. Y hablando de los de abajo, hay otra tradición que nadie pone en los manuales, pero que sostiene la mitad de las sitcoms que has visto en tu vida. El humor de la clase trabajadora blanca. El obrero de fábrica, el camionero, el tipo del bar al final del turno, esa figura que se ríe del jefe, de las facturas, del matrimonio y de su propia barriga con una cerveza en la mano. Es un humor de resignación digna, de aguantar el chaparrón haciendo bromas, profundamente irlandés y polaco e italiano en sus raíces, nacido en las ciudades industriales del noreste y el medio oeste, en Pittsburgh, en Detroit, en Chicago, en Cleveland. El intelectual de la costa lo mira por encima del hombro como humor de patán, y el obrero le devuelve la mirada pensando que el intelectual no ha trabajado un día honrado en su vida. Y los dos, en el fondo, tienen toda la razón. Volvamos un momento al mapa, que nos hemos dejado regiones enteras peleándose solas en sus rincones. Está el Medio Oeste, ese vasto territorio plano y aparentemente infinito que va de Ohio a las Dakotas pasando por Illinois, Indiana, Michigan, Wisconsin, Minnesota, Iowa, Missouri, Kansas, Nebraska y los dos lados de Dakota que nadie sabe distinguir. El humor del Medio Oeste es seco, tan seco que a veces ni siquiera te das cuenta de que ha habido un chiste hasta que has vuelto a casa, te has metido en la cama y de repente lo entiendes mirando al techo. Se basa enteramente en el understatement, en la incomodidad social cuidadosamente cultivada, en la cortesía agónica, en lo que no se dice y se sobreentiende. Es la gente que ante una tragedia descomunal comenta simplemente que bueno, podría haber sido peor y se queda tan tranquila tomando café. Es la región del Minnesota Nice, esa amabilidad tan extrema que resulta vagamente amenazante. Los costeros, tanto los del este como los del oeste, lo ven como simpleza, como aburrimiento mortal, como gente gris que no tiene absolutamente nada interesante que decir. Y el del Medio Oeste lo vive todo lo contrario, como pura decencia, como educación, como la sabiduría de no molestar nunca al prójimo con tus dramas personales. Lo cual, irónicamente, es a la vez muy poco neoyorquino y muy poco sureño. Y eso es exactamente lo que ellos consideran su mayor virtud. El cómico del Medio Oeste es el francotirador silencioso de la comedia americana. Dispara una sola vez, no avisa, y para cuando entiendes que te ha dado, él ya se ha ido a casa a cenar a las 5 de la tarde como Dios manda. Y luego, en el otro extremo del país, asomada al Pacífico, la costa oeste, California, Oregón y Washington. Aquí el humor se vuelve absurdo, surrealista, autoconsciente hasta el mareo. Es el humor de quien vive literalmente dentro de la fábrica de sueños y sabe perfectamente, en todo momento, que absolutamente todo es de mentira, decorado y cartón piedra. Hollywood se ríe de Hollywood en un bucle infinito.
La industria del entretenimiento es tan descaradamente artificial que su propia comedia consiste en señalar esa artificialidad sin descanso, en romper la cuarta pared una y otra vez hasta que ya no queda ninguna pared. Es un humor de gente que ha ido demasiado a terapia y lo menciona en cada conversación, que come demasiado sano y te lo cuenta sin que se lo pidas, que mantiene una relación complicadísima con su propio éxito, con su nutricionista, con su entrenador, con su coach espiritual y con el tráfico de Los Ángeles, que es probablemente el verdadero villano de toda esta historia. Y el resto del país mira a California, se ríe de su obsesión con los cristales energéticos y los batidos verdes, y luego en silencio consume todo lo que California produce, porque la fábrica de sueños sigue siendo la fábrica de sueños por mucho que te burles de ella desde el sofá. Y mientras tanto, repartidos por el resto del enorme país, hay humores que no encajan limpiamente en ningún bando, regiones que van a su aire. Está Texas, que ni siquiera se considera del sur ni de ninguna otra parte, que se cree directamente un país aparte y básicamente actúa como tal, con un humor de tamaño descomunal donde absolutamente todo es más grande, las botas, los sombreros, los filetes y especialmente las mentiras. Está Florida, que ha generado su propio género cómico a nivel nacional sin proponérselo siquiera, ese del Florida Man, el titular de periódico imposible donde un hombre de Florida siempre, sin excepción, acaba haciendo algo que desafía a la vez las leyes de la física, las del estado y las del sentido común más elemental, normalmente involucrando un caimán, un cargamento de algo ilegal y muy poca ropa. Florida no cuenta chistes, Florida es el chiste, y lo cuenta el resto del país por ella cada mañana al abrir el periódico. Está Nueva Inglaterra entera con su frialdad heredada de Massachusetts, Maine, Vermont, New Hampshire, Connecticut y Rhode Island. Gente que considera una conversación larga y emotiva saludarte con un leve movimiento de cabeza desde la otra acera. Está el suroeste, Arizona, Nuevo México y Nevada, donde el calor del desierto derrite cualquier urgencia y donde Las Vegas se ríe abiertamente de ti mientras te vacía la cartera con luces de colores. Está toda la región montañosa, Colorado, Utah, Wyoming, Idaho y Montana, donde la mitad del humor consiste sencillamente en que nadie del resto del país recuerda que esos estados existen ni sería capaz de colocarlos en un mapa. Y dentro de ahí, Utah merece mención aparte, porque el humor mormón es un universo cerrado y fascinante. El chiste más fuerte que te puedes permitir es el que sustituye la palabrota por otra inofensiva. Una comedia limpia, optimista y de café descafeinado que el resto del país encuentra adorable y ligeramente extraterrestre a partes iguales. Y está Alaska riéndose sola en su esquina helada, y Hawái en mitad del océano preguntándose todavía por qué exactamente lo metieron en este país. Estados enteros que son el remate de un chiste que empieza, simplemente, con pronunciar su nombre en voz alta. Pero ninguna de estas divisiones, ni la regional, ni la racial, ni la religiosa, ni la de clase, es tan activa hoy, tan candente, tan capaz de incendiar Internet en cuestión de minutos, como la guerra final, la que de verdad arde en este preciso momento mientras lees esto. La guerra entre lo políticamente correcto y la transgresión. Y conviene entenderla bien, sin prejuicios, porque no es un debate moral por mucho que ambos bandos insistan en que lo es. Es una rivalidad cultural pura, casi tribal, entre dos visiones completamente irreconciliables de para qué demonios sirve la comedia en primer lugar. De un lado, los que creen con toda sinceridad que el humor es una herramienta de cohesión, de respeto, de cuidado del otro, que existen cosas de las que sencillamente no se debe reír, porque reírse de ellas hace daño real a gente real que ya tiene suficiente con lo suyo. Del otro lado, los que creen con la misma sinceridad que la comedia es un espacio sagrado, el último santuario de la libertad, un territorio donde nada, absolutamente nada, puede ni debe ser intocable, y que en el preciso momento en que pones una sola cosa fuera del alcance del chiste, ya lo has perdido todo. Una visión entiende la risa como un puente que une a la gente. La otra la entiende como territorio salvaje y libre donde se entra bajo tu propia responsabilidad. Y entre esas dos trincheras enfrentadas se libran todas y cada una de las batallas que reconoces de las noticias. La cancelación, las guerras interminables del stand-up, la nostalgia constante y un poco sospechosa por una comedia más libre que quizá nunca existió realmente tal y como la recuerdan los nostálgicos. Atraviesa generaciones enteras, atraviesa ideologías de lado a lado, atraviesa formatos completos y no tiene la menor intención de resolverse nunca. Porque, y esto es lo importante, no es un problema que se pueda solucionar. Es el motor mismo de la máquina. Si se apagara, la máquina entera se pararía. Y esta guerra tiene además su capa religiosa, que en este país nunca falta. Está el cinturón bíblico del sur y el medio oeste, donde el chiste sobre Dios es un chiste sobre tu vecino, tu pastor y tu domingo entero. Un humor cálido y de iglesia que para el costero ateo resulta incomprensible. Y está el humor de los irlandeses y los italianos católicos del noreste, hecho de culpa de confesionario, de monjas con regla en mano y de un sentido del pecado que da para reírse toda una vida.
El protestante seco mira al católico dramático y no entiende tanto teatro. El católico mira al protestante y no entiende cómo se puede vivir sin tanto teatro. Y ambos miran al cómico que se ríe de los dos y piensan, cada uno por su lado, que ese irá derecho al infierno, aunque secretamente les hace gracia. Y aquí está lo verdaderamente fascinante de todo este caos, la paradoja que lo corona. Todos estos bandos en guerra abierta, todas estas tradiciones que se desprecian mutuamente y se acusan de no entender nada, produjeron juntos, sin querer y sin ponerse de acuerdo jamás, los formatos cómicos que terminaron conquistando el mundo entero, la sitcom con su risa enlatada que te indica amablemente cuándo reír, por si acaso no te habías dado cuenta tú solo. El late night, con su monólogo nocturno religioso, su sofá y sus invitados. La sátira política que finge informarte mientras se ríe a carcajadas del poder. El stand-up convertido en catedral, en peregrinación, en arte mayor con sus santos y sus mártires. Y antes de todo eso, el vodevil, el burlesque, los dibujos animados donde un gato persigue eternamente a un ratón sin éxito, el cine mudo donde un hombrecito con bombín se caía una y otra vez para que el mundo entero se riera sin necesidad de una sola palabra. Estados Unidos cogió todo su caos cómico interno, toda esa guerra civil de tradiciones, lo empaquetó con un lazo bonito y lo exportó al mundo como si fuera un lenguaje universal, coherente y unificado. Y el resto del planeta lo consume entero, encantado, feliz, sin percibir ni por un solo segundo las divisiones brutales y los siglos de rencor que lo produjeron. Tú te ríes con una comedia americana en tu sofá sin saber que estás presenciando, en directo, el resultado de una guerra de trincheras que dura ya 4 siglos largos. Y lo más absurdo de todo es que ninguno de los bandos quiere que la guerra termine. Porque sin el puritano no hay nada que transgredir, sin el costero no hay a quien escandalizar, sin el sureño lento no brilla el neoyorquino rápido. Cada tradición necesita a su enemigo para existir. Se odian, sí, pero se necesitan con desesperación, como dos boxeadores que solo saben quiénes son cuando están sobre el ring el uno frente al otro. Y por si las divisiones de mapa, raza, religión y clase no bastaran, encima está el eje generacional, que vuelve a cortarlo todo en horizontal. Los mayores defienden una comedia de remate claro, de chiste con estructura, de cómico que entra al escenario y te hace reír con un principio, un nudo y un final. Los jóvenes se ríen del absurdo puro, del meme que no tiene ningún sentido, del humor irónico que se ríe de la propia idea de que algo tenga gracia, de chistes tan deconstruidos que ya ni siquiera son chistes, sino estados de ánimo. El mayor mira el humor del joven y no encuentra dónde está la broma por ninguna parte. El joven mira el humor del mayor y lo encuentra vergonzosamente literal, casi tierno. Y ninguno de los dos cede un milímetro, porque cada generación está secretamente convencida de que la otra ha matado la comedia para siempre. Y la prueba definitiva, la irrefutable, de que no existe un solo humor americano está escondida en los propios chistes, porque sencillamente no son intercambiables entre sí. Un remate de Henny Youngman, disparado a velocidad de ametralladora con 3 palabras secas, moriría de muerte lenta y dolorosa si lo intentara contar un cómico sureño con su cadencia de porche y sus pausas eternas. Y al revés, una historia oral del sur, de esas que tardan 5 minutos serpenteantes en llegar al chiste, se desinflaría por completo, se quedaría en nada, comprimida en el one-liner judío de 3 palabras. No se pueden traducir el uno al otro. Hablan idiomas distintos con gramáticas distintas. Y esa intraducibilidad interna, esa imposibilidad estructural de que un humor entienda de verdad al otro, es la prueba documental, firmada y sellada, de que estamos ante varios países cómicos diferentes que comparten un pasaporte y absolutamente nada más. Así que la próxima vez que alguien te hable del humor americano, como si fuera una sola cosa, una voz única, un estilo que cabe en una frase, ya sabes que te vende una ficción cómoda. No hay un humor americano, hay un puritano y un degenerado peleándose desde 1620. Hay un sureño contando una historia que no termina nunca y un neoyorquino al que le ha dado un ataque de ansiedad esperando el remate. Hay una madre judía apagando la luz para sufrir mejor y un cómico del Medio Oeste que aún no ha confirmado si lo de antes era un chiste. Todos convencidos de que los demás no tienen ni idea de lo que tiene gracia, y lo mejor es que tienen razón. Funciona precisamente porque nunca se ponen de acuerdo. Y bueno, esto es así.